Kita berhenti dulu di perjalanan menuju base camp karena ternyata kita nyasar. Apakah ini perkampungan gaib? Ini tiba-tiba kabut datang teman-teman. Kabutnya naik. Kita harus segera sampai ke tujuan kita. Ini jarak pandang udah mulai terbatas. Suatu aja adalah biasanya kalau naik gunung itu merasakan sesuatu kan diceritain di bawah. Ini sekarang langsung diomongin ya. Aman Gun? Padaran? Aman. Oke. Kalian denger gak ini? Suara kok. Denger gak? Oke lanjut. Selamat malam teman-teman. Sekarang jam setengah 9, 20 lebih 20. Kita akan berangkat naik gunung lagi. Rencananya mau ke Gunung Tanggung. Estimasi perjalanan dari tempat kita ini sampai ke base camp kurang lebih sejam. Sebelum itu kita akan belanja logistik dulu. Kita mampir ke warung Madura. Kalau nggak Al-Fatihah. Stay tuned. Di pendakian kali ini kita berangkat bertiga. Ada saya, Pak Dadan, dan Guntur. Nah, ini pengalaman pertama saya nih mendaki bareng sama Pak Dadan. Kalau Guntur mah ya udah bosen. Seperti biasa, mie goreng jadi menu andalan. Kita juga beli beberapa cemilan untuk dimakan saat di trek. Rencananya selalu gitu. Tapi biasanya di trek malah jarang ngemil, banyak ngeluhnya. Mantap. Oke, let's go. Singkat cerita, kita sudah ada di perbatasan dusun. Nah, kalau udah sampai sini, artinya kita sudah dekat nih sama base camp. Perjalanan dari Domar menuju perbatasan dusun itu tadi kurang lebih 1 jam. Saya kesulitan jujur aja untuk merekam perjalanan karena saya sendirian. Sementara Pak Dadan dan Guntur boncengan tuh berdua. Harusnya kami bisa lebih cepat sih, tapi kita tadi mampir-mampir untuk beli keperluan yang kurang di warung-warung pinggir jalan. Nah, di sini kondisi udah menunjukkan pukul 10 lebih 10 malam. Kami belum sampai di base camp. Kondisi jalanan sepi banget. Kanan kiri banyak rumah, tapi penghuninya udah pada tidur. Sesekali di tiap perkampungan dibatasi dengan hutan pinus, kuburan, bahkan sungai dengan jembatan yang besar. Naik turun udah pasti. Jadi kalau bawa motor matic sebaiknya kalian hati-hati. Lampu penerangan juga sangat minim. Kalian kalau mau kesini mending mempersiapkan kendaraan juga. Kondisi setelah hujan sore tadi juga bikin aspal lebih licin. Dari Gapura tadi harusnya tinggal 10 menitan lah untuk sampai ke base camp. Tapi kami mengalami hal yang tak terduga. Kita berhenti dulu di trek di perjalanan menuju base camp karena ternyata kita nyasar. Jadi kita berada di salah satu perkampungan. Ini nggak tahu apakah ini perkampungan gaib, tentu saja tidak. Tempat-tempat dulu. Habis ini kita putar balik. Navigator gimana navigator? Nyasar. Gimana perasaannya? Perasaan saya senang. Terima kasih sudah diajak tamasya. Tapi kan kita nggak tahu ya, ini perkampungan beneran atau perkampungan. Ya harapannya manusia lah. Tepat jam 11 malam kita akhirnya sampai juga di base camp Gunung Tanggung. Sebelum melakukan pendakian kita ngeres dulu lah ya setelah mengalami kejadian nyasar tadi. Ya kita ngobrol-ngobrol dulu lah dengan warga lokal di sini. Oke teman-teman, kita sebelum melakukan pendakian kita doa dulu ya. Kita berangkat bertiga, berangkat bareng, pulang bareng. Jangan sampai nanti kita di perjalanan menemui kendala, semoga lancar. Jangan sampai berkurang, sampai kembali turun, apalagi nambah. Doa boleh.
Jam 11 lewat 25 menit kita mulai trek dengan posisi Pak Dadan ada di depan, saya di tengah, dan di belakang ada Guntur. Kita melakukan trek dengan kontur jalan paving block kanan kiri kebun warga. Untuk jalannya nggak usah ditanya, langsung dihajar nanjak. Apesnya sore tadi hujan di sini sehingga paving block jadi lebih licin karena bercampur dengan tanah. Beberapa kali si Guntur kepleset. Kalau udah kayak gini nggak kebayang besok turunnya akan jauh lebih licin lagi dan lebih bahaya lagi. Akhirnya kita sampai di sebuah pertigaan dan jalur diarahkan ke kanan. Setelah ke kanan, saya mengalami satu hal yang bikin saya merinding. Jadi gini, peraturannya adalah biasanya kalau naik gunung itu, kalau kalian mendengar sesuatu, merasakan sesuatu kan diceritain di bawah. Ini sekarang langsung diomongin ya. Aman Gun? Pak Dadan? Oke. Kalian denger gak ini? Suara kok. Denger gak? Enggak. Oke lanjut. Bikin peraturan sendiri, takut-takut sendiri. Pindah posisi. Saya ada di depan, Pak Dadan di posisi kedua. Seperti biasa Guntur di belakang. Ini dari tadi jalannya lumayan nanjak, nyaris nggak ada bonus. Ini nggak tahu kenapa di kamera kayak gelap banget, padahal ini udah pakai headlamp sama senter. Kita ada di pos. Ini nggak ada tulisannya pos berapa sih, tapi ini pos musola. Biasanya para pendaki menyebutnya pos musola. Sini ada kamar mandi. Iya, ini musola. Ini tempat wudhu. Treknya nanti ke atas. Nah sini musola. Nah, itu musola. Kita cek ke musola dulu. Kita ada di sini tadi. Nah kita ada di sini. Kita coba cek musola. Tempat duduk. Musolanya. Kalau kamu sholat subuh, biasanya teman-teman yang tektok berangkat sebelum subuh, sholatnya bisa di sini. Di kejauhan kita udah dengar beberapa teriakan-teriakan. Kayaknya emang puncak itu dekat. Nah kita ngaras dulu sini. Dari pos musola, treknya langsung nanjak. Berapa lama ya kita itu? Setengah jam. Wah. City light. Kelihatan nggak ya? Kalau di kamera nggak kelihatan cuy.
Kita nyampe di shelter. Ini nggak tahu ini pos 2 atau apa, tapi dekat banget dari pos musola. Ini tiba-tiba kabut datang teman-teman. Kabutnya naik. Kita harus segera sampai ke tujuan kita. Ini jarak pandang udah mulai terbatas. Yuk, gas. Treknya. Nanjak. Nih kabut teman-teman. Tebal banget. Let's go. Akhirnya kita sudah sampai di petilasan Mbah Wali Besi Endang Sari. Tapi ini bukan makam ya, emang bentuknya aja dibikin kayak makam. Konon katanya ini dulunya adalah rumahnya beliau, sedangkan makamnya ada di puncak. Halo teman-teman, sekarang jam 01 lebih 30 menit. Kita trek tadi setengah 12. Kita nyampe sini tadi sebenarnya jam 1 kurang ya. Cuman apa ya, kita diriin tenda, sempet bingung kita mau diriin tenda di mana. Ada perdebatan. Akhirnya kita ngecamp di depan petilasan karena estimasi kalau kita ngecamp di puncak rame banget, terus takutnya nggak dapet tempat. Dan juga sekarang anginnya kenceng. Kita tadi pas naik kabutnya tebel banget, jadi kita putusin untuk ngecamp di depan petilasan. Jadi di sebelah situ ada petilasan. Kita trek tadi datang dari sana. Dan sekarang kawan kita si Guntur sedang bikin apa pak? Kopi. Bikin kopi. Bentar lagi kita mau makan padadan. Nah ini dia bertugas untuk nyenterin saya karena kita minum cahaya. Ya gitu teman-teman. Ini kopi buatan Guntur sudah jadi ya. Tinggal kita nikmatin. Habis itu kita makan malam. Lebih ke makan pagi sih karena udah setengah 2. Terus kayaknya kita nggak tahu ini bakalan tidur atau enggak karena besok rencananya mau summit. Meskipun untuk summit butuh berapa lama pak dari sini pak? 10 menit. 10 menit. Oke, 10 menit dari tempat camp kita ke puncak. Kita mungkin berangkat jam 5 ya pak? Jam 5 ya pak? Jam 5 setengah 6. Iya. Jam 5 nih. Semoga besok nggak kabut dan ketemu sama lautan Asmara. Lautan cinta, lautan Makan apa pak? Enak nih kayaknya nih. Ayam gunung. Kenapa Bapak Gun? Rasanya sabun. Makan istimewa ini. Tapi di bawah rintik hujan. Takut ini. Jadi ini adalah suasana malam di Gunung Tanggung. Angin kencang dan juga kabut yang tebal. Sampai-sampai saya mengira bahwa itu hujan, padahal cuman kabut. Setengah 5 kita udah siap-siap. Agak telat. Udah ada matahari yang muncul di atas kita. Kita akan coba summit. Jadi ya kali ini yang summit cuman saya sama teman saya namanya Padadan. Karena Guntur lagi ngantuk berat. So sampai ketemu di puncak. Kita akan trek ke puncak. Let's go.
Inilah puncak Gunung Tanggung dengan ketinggian 1458 meter di atas permukaan laut. Sayangnya saya tidak mendapatkan lautan awan seperti kebanyakan orang yang pernah ke sini. Tak jadi soal, yang terpenting pada akhirnya saya bisa mengalahkan rasa malas untuk berdiam diri di rumah menimbun lemak. Gunung bukan hanya tentang puncak, tapi memahami esensi perjalanan untuk terus bergerak, memangkas jarak, dan menunggu teman yang sedang berak. Guntur akhirnya menyusul kami ke puncak, dan kami punya foto bertiga di atas ketinggian ini. Terima kasih teman. Sudah cukup kita bersajak. Sekarang waktunya kita beranjak, meninggalkan puncak, menyisakan hanya dengan jejak dari pendaki kocak. Alah. Ya, kita harus segera meninggalkan gunung indah ini, teman-teman. Banyak hal yang harus kita lakukan di bawah sana. Terima kasih Tuhan telah memberikan kami kekuatan untuk melakukan perjalanan ini. Terima kasih juga untuk rekan pendakian saya, Guntur dan Pak Dadan. Semoga kita bisa melakukan pendakian bersama lagi, melanjutkan keseruan ini lagi, dan berbagi tawa dalam hangatnya tenda yang susah dilipat itu. Tak lupa, saya ucapkan kepada kalian yang nonton video ini sampai selesai. Terima kasih sudah meluangkan waktunya. Semoga kita bisa berjumpa di trek atau dimanapun. Jangan sungkan untuk ajak saya mendaki di gunung favorit kalian. Ini adalah video bonus. Momen ketika Pak Dadan merekam saya turun, tapi dia sendiri tidak memperhatikan langkah. Dan kali ini kameramen tidak selamat. Like jika kalian suka video ini. Akhir kata, terima kasih. Saya Daniel, undur diri.